Hi guys, welcome back to the channel. So now we are in chapter 1, still tutorial, and this is part 3, test yourself section. So now question number 1, state the type of particles, molecules, ion or atom for the given compound here. So yang pertama sekali ada copper 2 sulfate. Okay, ingat tak kata kunci dari sini adalah kita ada Cu ada dengan S kan. Maksudnya dia ada metal dan non-metal di sana. Okey. Okey, bukan setakat non-metal, dia adalah ion sebenarnya. Sebab apa? Dia bergabung tu ada Cu2+. Itu dia punya komponen sebenarnya. So, 4 minus. Biasanya kalau kita nampak yang ada metal non-metal macam ni bergabung, of course dia adalah ion. These two adalah ion. So, ini adalah type of particle, dia adalah ion ya. Okay. Yang kedua argon. Argon Ar sebiji seketul di sana, maka dia adalah atom. Tiada charge kan kamu nampak, so dia adalah atom. Alright. Yang ketiga sulfur dioxide. Sulfur dioxide S non-metal, O non-metal. So bergabung begitu maka dia adalah, dan dia ada lebih daripada satu type of atom kan, maka dia adalah molecule. Okay. Settle. Okay. B. Table 3 shows the values of melting point and boiling point of a compound A, B and C. Okay. So at room temperature, state the phase and draw the arrangement of particles. Okay. Jadi macam biasa, saya sudah bagi tips di sebelum ini. So melting point tu adalah solid to liquid, dan boiling point adalah liquid to gas. Good thing dia susun macam ni ya guys. Jadi kalau kamu dibagi maklumat, susun dululah. Susun melting dan boiling macam tu. Okey. Jadi lepas tu kita tahu sudah. Kita buat garis ni, saya sebut tengok. Okey, supaya kita tahu di bahagian sini, I'm going to highlight this area warna biru. Area ini, okey, ini adalah kawasan liquid. Okey, warna kuning ni pula adalah kawasan gas. Di sebelah ni sempadan dia. Dan warna oranye ni di sini, ini adalah kawasan solid. Okey, kawasan solid. Okay, kawasan solid. Saya cantik sikit. Okay, so now what we're going to do now is, okay, room temperature adalah 28 degrees Celsius. So di manakah itu? Jadi kalau kita tengok nombor ni, negatif 19, 60. Maksudnya 28 tu berada di tengah-tengah ni. So this is 28 degrees Celsius. Maka dia sebenarnya adalah liquid. A adalah liquid. Okay, yang kedua, untuk B pula, okay, dia ada negatif 32 dan 6 di sini, negatif 32. Jadi 28 pula. Bukan 28 ya guys, 25 ya. Room temperature adalah 25 degrees Celsius. So dia betul lagi di sini kan, sama je lah. Okay, but then now B pula, 25 tu berada di sebelah kanan sini. Maksudnya dia adalah, B adalah gas pada room temperature. So ini adalah kawasan gas. Okay, dan C pula 70, 135. 70 tu, okay, maksudnya 25 tu di sebelah sini. Maksudnya dia adalah solid at room temperature. Okay, kawasan solid. Jadi kita sudah jawab yang itu, maka tinggal draw arrangement of particles sesuai dengan nota. Okay, yang kita tahu A adalah liquid, itu yang penting. A adalah liquid, B adalah gas, dan C adalah solid. And tinggal draw lah ya. Draw tu yang dalam boxes dan juga ni lah. Okay, right. So next, okay, name the process involved when liquid C turns to solid. Okay, turns to solid. Macam mana tu? Okay, by the way, ini tadi box dia lah. Okay, saya lukis juga lah. Okay, okay, solid, liquid, gas. Okay, solid tu siapa tadi? Solid tu adalah C. Liquid adalah A. Gas adalah B. Okay, jadi kalau solid dia mesti rapat-rapat. Okay, dia ada ruang. Kalau liquid dia ada jarak sikit. Okay, kalau gas gitu, jauh. Okay, now name the process. Liquid C turn to solid. Jadi kalau liquid jadi solid, liquid tu solid. Ingat balik ya guys. Saya ulang dekat video ni lagi lah. Solid pergi liquid pergi gas ya. Solid pergi liquid itu adalah melting. Liquid pergi gas itu adalah
itu adalah vaporization. So lawan dia adalah M, lawan dia patah balik adalah freezing, MF. And then liquid ke gas, lawan dia balik adalah C. So ingat SLG, MF, VC. Terus tu kalau direct solid gas adalah sublimation, kalau direct patah balik adalah deposition, D. Alright. So liquid C turns to solid. Jadi mana satu tu? Kita highlight lah mana satu dia. Liquid turn to solid. Ni nah. Warna oranye ni, itu adalah freezing. So ini adalah freezing, F. And gas A turns to solid. Gas jadi solid. So kalau gas jadi solid direct, maka ini dia. Warna biru saya ini dia. Gas turn to solid, maka dia adalah deposition. Alright. So number 3, explain the properties of solid in terms of compressibility. So kalau dari segi compressibility untuk solid, ini cara explain dia ya. Solid is dia tidak boleh dimampatkan ya, incompressible. Sebab apa? Due to very tiny ataupun very small. Very tiny atau very small, sangat kecil. Bukan langsung tiada, tapi sangat kecil, empty spaces between particle. Sampai dia susah sangat mau dimampatkan, sangat susah lah, ataupun kita ucap simply bagi kita dia incompressible. Alright, that's number 1. Let's go to number 2. Figure 2 shows the interconversion between 3 states of matter. Tukar-tukar. Baru tadi kita bincang. Name the process A, B, C, D, E, F. Jadi ingat tadi balik. Saya akan ingat satu je ni. S to L. Solid, liquid, gas. S to L. And then L to gas. Macam mana? S to L adalah M. SML. SML ya. Lawan kepada M, melting ya. Lawan kepada melting adalah freezing. Kalau liquid to gas pula, liquid to gas dia adalah vaporization. V. Lawan kepada V adalah C, video call, voice call. C iaitu condensation. Condensation. And then satu lagi, gas kepada solid. Gas pergi solid. Solid, kalau solid pergi gas ya. Solid pergi gas dulu. Yang kita mau ingat adalah solid pergi gas. Solid pergi gas kalau direct, dia tidak melalui liquid. Kalau direct, solid pergi gas adalah sublimation, S. Lawan kepada S adalah D, deposition. Deposition terbalik. Gas ke solid. So name the process A, B, C, D, F. Sudah saya namakan di atas tu. Which process involve absorption energy? Ada sebab kenapa saya ambil ini tadi. Kita kena ingat daripada solid pergi liquid sampai pergi gas, dia punya partikel semakin lama semakin jauh kan. Kenapa? Sebab dia terima energi sebenarnya. Dia terima energi from solid to liquid to gas. Kalau dia terima energi, maka dia akan makin senang untuk dia pecahkan ikatan-ikatan antara particles, supaya dia boleh makin jarakkan dia punya particles tu. Jadi kalau kita tengok yang mana satu yang melibatkan absorption energy, so inilah clue dia. Daripada solid pergi liquid pergi gas. Ini yang melibatkan penyerapan energi. Jadi mana satu proses dia? Jadi kalau S pergi L adalah melting tadi. Dan juga liquid pergi gas iaitu vaporization. Dan satu lagi yang direct, solid pergi gas itulah, of course, iaitu sublimation.
Jadi lawan kepada adsorption adalah yang terbalik lah. Yang sebaliknya adalah release of energy. Okay, so next, name one metal that can undergoes process D even at room temperature. So proses D di sini adalah melting. Apakah metal yang boleh melt dalam room temperature? If you can Google it, actually it's very easy. Okay, yang paling famous ya sebenarnya adalah the only liquid yang wujud metal liquid yang wujud dalam room temperature adalah mercury. Dan ada satu lagi, mercury, Hg dia punya formula ya. Satu lagi metal yang liquid yang boleh melt dalam room temperature adalah gallium. So ini adalah 2. Alright. So let's go to number 2B. Classify each of the following as element, compound, homogeneous or heterogeneous mixture. So let's start with the first one, iron. Okay, before that, I just want to emphasize iron di sini bukan iron streka ya guys. Dia adalah Fe, ferrum sebenarnya nama bahasa Inggrisnya iron. So iron, dia adalah sejenis elemen. So kita boleh nampak dia dalam periodic table. Elemen lah tuh, seketul begitu. Next kita ada salad dressing. Salad dressing ni adalah untuk yang kurang familiar, ini adalah sauce. Macam sauce lah lebih kurang ya. Dia punya macam yang kita dapat celup-celup salad tu. Dan dia kalau salad dressing ni nampak macam dia campuran banyak bahan sebenarnya, tapi nampak sangat macam cantik satu kata kan. So dia adalah sebenarnya mixture dan merupakan homogeneous mixture. Salad dressing, apa-apa jenis dressing ya, kecuali pakaian kamu lah, itu dress ya. So next, brownies with chopped almond. Ini sudah tunjuk dengan nyata lagi bersuluh ya. Brownies sejenis macam cake tu kan, dia sudah cakap ada chopped almond di atasnya. Bila ada chopped almond, nampak sangatlah dia macam ini, katakan ini brownies saya. Ada almond, gitu. Nampaklah kan almond tu di mana, browniesnya yang mana, maka dia adalah sejenis heterogeneous mixture. Dan last sekali, sugar crystal. Sugar, crystal tu menunjukkan ketulan gula lah. Sugar, dia adalah CH. Sugar ni paling simple glucose lah kan. So sugar adalah sejenis compound, kecuali kalau kamu larutkan dia jadi mixture. Tiada benda lain di sana, dia cuma ada sugar, adalah jenis compound gula ya. So settle number 2. Let's go to number 3. Diagram 1 shows the apparatus used in an experiment to study the change of physical state of substance P. Black solid P dipanaskan ya, heated from room temperature 200 kepada 200. Wow, jauh ya, panas ya, daripada suhu bilik 25 degree Celsius dan sampai 200. Dia cakap pada suhu 180 181 degree Celsius, solid P change directly into purple gas. Wow. So maksudnya ini P, dia asalnya solid at room temperature. Room temperature itu berapa? Room temperature is 25 degree Celsius. Dia bilang bila 180 degree Celsius, P itu berubah langsung menjadi purple gas. Dia jadi gas. Lebih tepat diberitahu purple gas. Wow, itu perubahannya. So name the process undergone by P at 100 degree Celsius. 181. So guys, kalau kita perhatikan di sini, kalau dia direct daripada solid pergi gas, itu adalah dipanggil sebagai proses apa guys? Jawapannya yang berhubungan dengan huruf S, yaitu sublimation. Alright. Now number 2, draw the arrangement of particles of solid P and gas P. Ini tidak semestinya P punya lah. Maksudnya apa-apa solid dan apa-apa gas sentiasa sama. So kita buat kotak. Solid P, gas P. So solid P kita lukis rapat-rapat ya guys. 1, 2, 3. Rapat. Lah. Gas P jauh, sangat jauh antara satu sama lain. Cukuplah itu.
Okay, lukis kurang-kurangnya 4 atau 5 lah. Kebetulan, yeah. Okay, next. State the change of the kinetic energy and arrangement of particles when solid P change to gas P. So, apa yang berlaku kepada kinetic energy? Yang pertama sekali, kalau kinetic energy, okay, kena faham ya guys, daripada solid pergi gas ni, dia absorb energy, dia terima energy. So, dia absorb energy. Bila dia absorb energy, dia serap energy, apa jadi kinetic energy dia semakin banyak. That's why dia boleh bergerak-gerak semakin jauh di antara satu sama lain nih. Jadi kita pun cakap kinetic energy dia increase. Okay. From solid P to gas P. Kinetic energy dia increase. Okay. What about dia punya satu lagi adalah in terms of arrangement of particles. Okay, arrangement of particles. Okay. Apa yang berlaku? Susunan partikel dia semakin jauh dan semakin tidak berjarak, semakin tidak tersusun. Okay, arrangement of particles changes from apa? From closely packed, daripada dia closely packed to closely packed as solid, okay, solid P, to become far apart as gas P. Okay, settle. Okay, now that's what happened here guys. Okay, B, by using appropriate example, state the difference between homogeneous and heterogeneous mixture. Nah, macam mana kita mau cakap ni? Okay, macam mana kita mau cakap ni ya? So, kita pun cakap seperti ini. So, untuk P ya, kita pun boleh pakai table. Kita lukislah table. Bukan lukisnya, kita tulis. Kita draw table like this. Homogeneous dan heterogeneous mixture. Okay. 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 Alright, so what we're going to do? Okay, kita pun define lah dulu di atas tu. Homogeneous tu adalah apa dia? Mixture with no visible separation between its component. Okay. So kalau heterogeneous pula sebaliknya. Kalau yang tadi itu no visible separation, yang ini ada visible separation. Buang je perkataan no. Sekarang yes. Janganlah tulis yes, tulislah ada kan. Direct sangat tu kan. Okay. So settle first part. Okay, now sambung. Dia mau contoh. Apa contoh homogeneous mixture? Dia tadi sudah ada kan. Kamu boleh pakai apa? Salad dressing, sugar solution. Okay, sugar solution. Contoh ya, example. Example dia adalah sugar solution, salad dressing. Boleh pakai kan? Okay. Tomato puree, tomato sauce, tomato ketchup. Okay, ketchup ya. Tomato ketchup, chili sauce. Okay, lepas tu kalau heterogeneous mixture pula kita boleh pakai contoh konkrit. Konkrit tu sebab apa? Biasanya kalau si konkrit tu dia ada macam ada nampak biji-biji dia kan, pasir-pasirnya ada nampak ketulan-ketulan tu kan. Boleh pakai lagi chocolate chip cookies. Pizza pun adalah sejenis heterogeneous mixture. Siapa boleh nampak dia punya topping tu kan.
Kalau ada lah. Kadang-kadang topping dia tidak kelihatan. Okay. And then now C. Classify the following into chemical or physical change and explain your answer. Okay, this is interesting. So, burning. Okay, bila burn saja dengan perkataan wood burning, kayu dibakar, asal bakar, dia adalah chemical change. Kenapa wood burning itu chemical change? Why is it chemical change? Because they produce new substance. Itu je alasan yang paling ni. So kalau mau lebih spesifik, apa new substance yang dihasilkan bila kita bakar kayu? Kita akan dapat arang kayu tu. Akan dapat ashes, akan dapat asap. Itu semua adalah dia punya new substance lah. Okay, it produce coal. Charcoal, yes. Okay, next, candle melting. Tengok ni, candle yang cair, melting. Bila melting adalah sejenis physical process. So kalau kita tengok ayat dia saja, perkataan yang gunakan melting. Maksud melting tu merujuk kepada physical change. Kenapa dia physical change? Sebab okay, yang dia mau highlight di sana adalah okay, candle to only change phase, okay, from apa? From solid to liquid. Dia melt, dia mencair saja. Okay, itu saja. Settle 1 dan 2. Okay, now number 4. Okay, ini macam sama macam tadi ya guys. Okay, jadi I think kita boleh, kalau kita tunjuk balik lah kan, okay, dengan lajunya. Solid to liquid adalah melting. Okay, lawan kepada melting ni, liquid to solid adalah freezing. Okay, liquid to gas adalah vaporization. Okay, lawan kepada vaporization adalah terbalik ni. Ini vaporization. F tu vaporization ya guys. Okay, better kita tulis di sini lah kan. Melting, freezing, vaporization. Okay, so tadi B adalah melting, E adalah freezing, F adalah vaporization, C, okay, C tu gas to liquid. Gas to liquid adalah condensation. Okay, and then A, solid ke gas. A, solid to gas ya. Solid to gas adalah sublimation. Dan lawan dia, iaitu proses D, itu adalah deposition. Okay, settle. One substance that beside carbon dioxide that can undergo process D. Apa selain daripada carbon dioxide yang boleh tukar daripada gas pergi solid directly? Ada beberapa. Itu ada naphthalene. Ada apa lagi kita boleh pakai? Iodine. Okay. Ubat gegat ya. Itu dry ice. Ice kering. Oh, cakap beside carbon dioxide kan? Okay. Alright, B. State the type of change that rusting bicycle undergo. Explain how you can prevent a bicycle from rusting. Okay. Macam biasa, rusting tu adalah sejenis chemical change. Sebab dia produce new substance kan? Benda yang dia mengalami chemical reaction waktu dia rusting, dia hasilkan benda baru, karat. Okay, explain how you can prevent bicycle from rusting. Banyak cara. Okay, cara untuk prevent dia adalah by painting. Okay, kita boleh cat basikal, okay, ataupun spray the body of bicycle. Okay, itulah contohnya. Alright, C. Explain difference between homogeneous and heterogeneous mixture. So ini kamu boleh refer table yang tadi.
dekat soalan 3 tadi. Boleh refer table ini. So saya ambil je ni. Sekejap, saya ambil dulu table ini. Okey. Biasa dia satu ada visible separation, satu tiada. Define saja balik. Yes. Settle. Okay. D. Classify the following into element, a compound, macam biasa. Ini je. Kalau perasan soalan itu je kan. Okay. Freshly squeezed orange juice. Orange juice yang kena squeeze ni mesti ada dia punya biji-biji kan. Jadi kalau ada biji-biji maka dia adalah heterogeneous mixture. Okay. Aluminium oxide. Aluminium adalah metal. Belakang tu non-metal. Kalau aluminium tu adalah compound. Al2O3. Itu dia punya class. Kalau tanya apa type of metal dia, of course kamu akan jawab dia adalah ion. Okay, bukan itu isunya sekarang. Okay, compound dia. Itu formula dia Al2O3. Mercury kita boleh jumpa dalam periodic table. So dia adalah elemen, seketul elemen ya. Mercury. Okay. Formula, chemical formula dia adalah Hg. Itu simbol dia. White wine. Wine ni kita macam nampak saya pun tak pernah nampak yang pegang betul-betul pada mata. Tapi sebenarnya saya nampak di TV wine tu macam selarutan lah, selarutan. Satu solution saja kan. Tidak nampak mana satu bahan-bahan, tapi salah bahan-bahan dia. Bahan-bahan dia sudah tercampur dengan sebati, dengan nampak clear saja. So dia adalah homogeneous mixture. Okay. Settle. Nombor 4. Okay, number 5. Matter is anything that occupies space and has mass and can be classified into pure substance and mixture. Apakah jenis tu mixture and give one example of each? Oh my goodness. Apa dua jenis dia tu? Apa lagi? Yang tadi jugalah. Sekejap. Kita ambil balik tadi. Ni nah, dia mau sekali dengan example kan? Saya ambil balik jawapan tadi. Okay. Tara, magic ya. Terus siap. Itu dia. So number 1 yang itu. Number 2. General properties of liquid and gas in terms of arrangement of particles and its shape. Okay, dia mau arrangement of particle dan shape. Okay, jadi kita boleh buat table lagi sekali. Okay, ini ya. Buat table untuk liquid dan juga gas. Compare kan. Semua orang tanya mau lukis ke ni kalau mau tengok arrangement of particle dia. Actually terpulang mau lukis pun boleh, tidak mau lukis pun tidak apa. Tapi kalau mau lukis pun benar juga kan. So kita lukiskan liquid. Ini gas. Okay, kalau liquid dia begini ya. Okay. 5 ada saya contoh. Ada ruang kan. Kalau gas pula. Okay, cukuplah 3. Okay. So kita boleh cakap arrangement dia adalah closely packed untuk liquid, but not orderly, tidak tersusun. Okay. Kalau gas far apart. Tu je lah. Ini adalah arrangement of particle. Susunan zarah-zarah. Okay. Part yang kedua adalah dia suruh tengok shape. Okay. Kalau dari segi shape pula, liquid shape dia adalah follow the shape of container. Dan okay. Untuk lebih tepat ya. Dia no fixed shape ya. Dua-dua pun no fixed shape. Ini saya emphasize sini lah. Dia lebih nampak macam sama tapi ada beza sikit saja lah. Okay. Dua-dua no fixed shape ya.
tidak ada bentuk yang tetap. Okay, tapi untuk solid, liquid, dia follow the shape of container dia. Kalau gas memang no fixed shape at all. Dan kita tidak tahu pun sebenarnya gas itu isi ruang di mana kan. So kalau kita masuk satu bilik yang kosong, seluruh ruang itu adalah dipenuhi dengan gas sudah. Jadi kita tidak boleh claim itu adalah container dia. Sebab dia contain the whole world lah basically. Di mana-mana ruang yang ada kosong itu adalah gas. Jadi cukup kita cakap untuk gas no fixed shape. Kalau liquid kita kena fixkan, bagi tahu no fixed shape, kita kena tetapkan bahwa dia follow shape of container. Sebab kita boleh nampak liquid tu di mana dia isi. Tapi kalau gas tidak boleh nampak. Begitu. Okay, so now let's go to B. Selesai A ya. Let's go to question B. Deduce whether the following occurrences are physical or chemical changes. So, pertama, formation of frost on leaves in the morning. Daun tu macam ada frost, macam ada ketulan ais begitulah kalau ditampuk sejuk in the morning kan. So itu adalah dipanggil sebagai, sebenarnya itu adalah embun yang berlaku. Dia adalah liquid yang bertukar menjadi solid sebenarnya bila cuaca sangat sejuk pada pagi hari lah biasanya berlaku. So liquid to solid itu yang berlaku. Jadi disebabkan itu number 1 itu adalah dipanggil sebagai physical change. Sebab dia tukar phase air dekat daun tu menjadi solid. Kenapa di physical change? Sebab only involve changes of states of matter. Okay, liquid to solid. Number 2, baking cake. Baking, perkataan kategori memasak. Of course itu adalah chemical change. Kenapa dia chemical change? Ada banyak cara. Paling simple kamu cakap new product, new substance. Okay, new product ataupun new substance. New substance ya, dihasilkan. Selain daripada itu ada perubahan rasa, warna, kan? Sedap kan cake? Kalau tidak sedap pun tidak ada perubahan rasa walaupun dihangit. Yang ketiga, rotting banana. Rotting banana, pisang yang membusuk. Dia akan hasilkan benda baru juga kan. Dia akan hasilkan pisang yang busuk ni akan hasilkan gas, akan hasilkan bau. Okay, chemical change. Sebab apa? Simply because alasan yang sama. New product is formed. Okay, settle. 1, 2, 3. Number 5 settle. Now let's go to number 6. Define matter. Oh my goodness. Matter tu sudah tahu, anything that occupies space and has mass. Itu kita kena tahulah. Anything, apa-apa. Okay, anything that occupies space and has mass. Okay, ni tunjuk notas ya. Classify the following matter into pure substance, homogeneous or heterogeneous mixture. Pure substance tu elemen atau compound kan. Jadi beritahu je lah. Okay, carbon dioxide, CO2. Ni adalah CO2. Okay, CO2 adalah sejenis pure substance. Okay, saya tulis PS lah kalau pure substance. Kalau homogeneous, okay lah, kita tulis lah. Okay, so carbon dioxide adalah compound ya, so dia adalah pure substance. Gold adalah elemen, so dia pure substance. Okay, gold tu elemen ya guys, sebab kita sudah nampak dia dalam periodic table gold. Kecuali kalau gold yang jewelry itu adalah homogeneous mixture. Orange juice with pulps. Okay, ini sudah terang lagi, sudah ada pulps dia bilang. Nampak dia punya pulps. So ini adalah heterogeneous. Okay, heterogeneous mixture. Okay, beach sand. Okay, pasir pantai. Nampakkan ketulan-ketulan batu lah, apalah situ kan. So itu heterogeneous mixture. Okay, pure air, udara yang tidak ada campuran apa-apa. Nampaklah gas kan, gas. Nampak kah? Bukan nampak kah? Tidak ada nampak mana satu nitrogen, oksigen, hidrogen tidak nampak. Jadi dia adalah homogeneous mixture. Okay, tadi heterogeneous mixture. Okay, last kali paint, cat tu nampak cantik sekata kan. Maka dia adalah homogeneous mixture juga. Okay, settle.
State the difference between physical and chemical change. Oh my goodness. Ada banyak. Pilih satu je lah. Apa mau cakap? Heterogeneous mixture dia. Heterogeneous mixture. Physical change. Okay. Dia cuma melibatkan physical change tapi tidak melibatkan chemical composition, perubahan dia. Okay. Kita beritahu lah. Physical change involve, okay, melibatkan change in physical state, okay, keadaan fizikal, but not chemical composition. Ini part paling mudah lah. Itu physical change. Kalau chemical change pula, okay, involve formation of new substance melalui through chemical reaction. So kita boleh cakap basically physical change dia berubah physical state saja but not chemical composition. Atau kita boleh cakap no new substance are formed. Okay, dia tidak hasilkan benda baru. Okay, tapi kalau chemical change dia menghasilkan new substance melalui chemical reaction. Okay. Okay, C. Classify physical or chemical change. Okay, classify saja. Dapat explain kenapa lah. Saya tiap tulis lah. Okay, first kali beating aluminium metal to make aluminium foil. Pukul orang. Bukan pukul ya. Dia macam dia tukar bentuk metal aluminium kepada aluminium foil. Dia kasih nipiskan dia tu. Kasih tipis-tipis. Itu adalah physical change. Sebab berlaku perubahan shape ataupun size di situ. Okay. Yang kedua, digesting food. Okay, digestion. Okay, pencernaan of course sudah termasuk dalam chemical change. Okay. Cutting a log of wood into pieces. Sudah cakap potong-potong ni adalah physical change. Okay. Heating sugar. No papa, no kan. Heating, bukan eating. Heating sugar to form caramel. Kita panaskan sugar untuk form caramel. Bila kita panaskan sugar, dia cair. Kalau dia sampai hangus, kalau dia melt saja tidak masalah. Ini sampai dapat caramel, hangus sudah tu maksudnya. Gula yang jadi hangus sudah, maka itu adalah chemical change. Sebab dia sudah hasilkan benda baru. Bukan setakat melt biasa-biasa. Kalau cakap sugar melt, melt saja, itu adalah physical. Tapi ini dah sampai dapat caramel sudah. Sublimation of dry ice into carbon dioxide vapor. Sublimation dia sudah sebut dengan jelas. Maka itu adalah physical change. Dan last sekali, burning of firecrackers. Burning guys, burning. Itu adalah chemical change. Okay, firecrackers kita bakar, dapatlah lampu cahaya yang cantik kan. So chemical change. Alright. That's number 6. Now, last question, number 7. 7A. Figure 4 shows the particles of iron and sulfur when they are added together. However, if they are heated, a new substance is formed. Highlight itu dulu. Bila dipanaskan. Which is called iron sulfide. FeS, okay. So far so good. So, number 1, classify the species present in figure 4 as element, compound, or homogeneous or heterogeneous mixture. Oh, wow. Okay. Begini je. Dia asalnya, okay. Dia ada begini. Kalau kita campur biasa-biasa, okay. Dia mau ada element, compound, homogeneous or heterogeneous mixture. Okay. Cerita dia begini. Masa dia sendiri-sendiri, kalau Fe saja, okay, iron saja, itu adalah elemen. Okay. Kalau dia sulfur saja sendiri-sendiri juga adalah elemen juga. Okay. Tapi bila dia campur di sini, bila dia campur begini, okay, campur kan? Campur, mixture lah. Okay. Mixture of
Fe and solid sulfur itu adalah heterogeneous mixture. Kenapa heterogeneous mixture? Sebab kita nampak mana Fe mana S. Nampak. Tapi bila dipanaskan, dipanaskan, dihasilkan benda baru, new substance. Yang begini, melekat-melekat sudah. Dan actually kalau kita in real life, kita tidak nampak pun mana satu Fe, mana satu S sudah. Dia akan jadi melekat sudah begitu, seolah-olah sebiji begini sudah. Tada! Sebiji macam tu. Jadi satu biji begitu. Sudah melekat, bergabung sebenarnya. Gambar ni kurang tepat. Jadi dia akan jadi FeS tadi kan, iron sulfide. Ini lah iron sulfide. Maka FeS adalah compound. Sebab apa compound? Sebab dia mengalami a new substance dihasilkan, dia dipanaskan. Dia tidak jadi dia jadi sekata tu, dia jadi mengalami chemical change sebenarnya. Jadi dia compound, dia bukan homogeneous mixture. So 4 tu settle lah. Hope you understand that one. Suggest one way to separate iron from sulfur before they heated. Macam mana cara mau kasih asing sulfur dan iron sebelum dia kena panas ni lah sini. Macam kita mau kasihkan satu sulfur dan satu iron, kita mau kasih hilang. Senang je. Ciri-ciri sulfur adalah dia boleh ditarik oleh magnet. Dia tertarik kepada magnet, sulfur pula iron tertarik kepada magnet. Jadi kita boleh asingkan dia dengan cara by placing magnet. By placing magnet on top of the mixture, atas campuran tu. Bila kita campur dorang kan, kita tetap magnet. Apa yang berlaku adalah iron particles, iron punya ni will be attracted. Dia akan tertarik to the magnet. So bolehlah kita asingkan dengan cara itu, tarik-tarik magnet. B. State the changes in state of matter and name the process when student observe steam slowly rising from cup of tea. Wow. Ada dua benda ditanya. State of change matter. Changes in state of matter. Perubahan state of matter dia adalah bila kamu nampak steam tu naik daripada cup of hot tea, dia meruapkan. Itu adalah vaporization. Vaporization nama proses tu, ataupun evaporation. Nama proses tu nama dia. Dia meruap, evaporation. Ataupun boleh panggil vaporization. Sama juga pembaporan. Alright. Stance of matter dia adalah daripada gas to terbalik Jo. Gas pula. Daripada liquid. Air yang panas tu daripada liquid, dia meruap menjadi gas. Liquid tu gas. Discuss the particle arrangement of the situation. Jadi macam kita mau jelaskan apa yang berlaku. Ceritalah masa dia dekat liquid apa jadi, masa dekat gas apa jadi. Discuss. Kita pun cerita begini. As liquid, yang mana dia masa liquid itu adalah hot tea tadi. The particles are closely packed but not orderly. Settle. Lepas tu S sebagai gas pula. S steam. Steam tu adalah gas tadi. S gas lah sebenarnya. Sebagai gas pula, yang mana itu adalah steam tadi. The particles
Okay, macam mana jadi kalau particles? Are far apart from each other. Settle arrangement of particles. Okay, last, ini betul-betul last. My grandfather axed the wood into smaller pieces before my grandmother could burn those wood for fire to boil some water and baking a cake for their dinner tonight. Panjang ya. Jadi dia cakap list all the physical and chemical changes from the sentence given above. Okay, kita pun tulis table lah. Kita senaraikan physical changes and chemical changes. So, apa yang berlaku? Okay, yang ada di sana adalah first kali my grand axed the wood. Okay, ambil ayat tu. So, itu adalah X the wood tu adalah physical change sebab dia menjadi smaller pieces. Dia cuma kasih potong-potong je. X the wood. Okay, before my grandmother could burn those woods. Okay, burn those woods. Kita bakar kan? Itu adalah chemical change. Burn the woods. Okay. For fire, okay, tidak ada masalah. To boil some water. Mendidihkan air. Nah, macam mana? Mendidihkan air adalah physical change. Sebab dia tukar states of matter sejak. Boil water. Dan last kali baking a cake for their dinner tonight. Baking a cake tu adalah memasakkan. Itu adalah chemical change. Okay, jangan pula tiba-tiba ada for their dinner tonight. Tiada. Ingat yang perbuatan saja. Okay, there you go. Settle.